Bezañ meump, bezañ meump douar, bezañ meump ar mor, bezañ meump ar brezhoneg, bezañ meump an dañsoù hag ar festoù-noz. Bezañ meump ar yaouankiz drant, bezañ meump ar furnez, bezañ meump ar vuhez ha bezañ meump ar garantez. Bezañ meump beg ar vann ha beg ar raz, ha war hon muzelloù blaz an holen glas. Gall a ran lâret da vat eo ar brezhoneg ma langaj kentañ. Un aez zo bet silet din gant al lez a vije ret din. Hor yezh deuet petra deomp. Ar re d'ar re aboae kantvedoù. Hor yezh livet, blazet c'hwek, kizellet ha karget a spered. Aze emañ an dalc'h evidon, spered ar yezh. Petra a ra hor yezh en desped d'ar gerioù ha d'ar framm ? E spered hag e varzhoniezh. Hor spered stummet gant e vro, e natur hag e dud. Un dra da bep den, dreist d'al lezennoù, dreist d'ar reolennoù, ar lezennoù un amzer. Brezhoneg 'm eus klevet a-viskoazh gant tud ha ne oarent ket galleg. Komzet 'm eus anezhañ 'dal ma oan bihan 'ba gêr gant ma zud, gant an nesañ en-dro din. Pa oan deuet da vezañ krennard, war-dro pevarzek, 15 vloaz, em eus santet e oa un dra en ennañ. Un dra dianv hag a lavare dezhañ en em stagañ eus a draoù va dudoù-kozh. Ar c'han a zo bet an alfez-se evitañ. Un alfez evit mont da welout ar rummiadoù koshoc'h. Evit esegiñ kompren piv e oant, petra oa o doare da welout ar bed, o yezh hag ar pezh a gase ar yezh-se. Kanaouennoù, kontadennoù, rimostadelennoù a bep seurt, traoù da c'hoarzhin, traoù da soñjal evit pep eur ha pep mare. An deiz, ar bloaz, ar vugaleaj, an amzer deuet. Desket em eus kalz a draoù. Pusuet em eus kompren hom traoù, da douenn anezho war bazenn uhelañ an deskadurezh. Evit diskwel e oan ur binvidigezh evit ar bed en e bezh. Daouest d'an dispriz e oa evit hon gourdadoù hag o doare da welout ar bed. D'ar mare-se e oa dalc'het ar Vretoned gant kleñved an dismegañs hag ar vezh. Deskiñ d'ur vicher 'vije lâret din ne rit ket netra gant ar brezhoneg hag ur bern traoù all ouzhpenn. Dre chañs em eus bet an nerzh da dremen a-us da se. Ar c'hleñved-se a zo bev 'barzh spered c'hoazh kalz a dud, amañ da gentañ. Dont a ra soñj din deus un droienn em boa desket. Grit ho traoù gant ho traoù. Astennit ho treid deus ho liserioù. Grit ho c'hleuzioù gant ho tañvez ha den ne ouio ho toare. Kerzhit gant ho hent ha kaout kred er pezh a rit. Serret hon eus kalz a voued. Amañ mar un daol. N'em servijet. Graet ho preud hag un drasenn. Labourat evit klask kompren. Ma faotadoù e chome bev hon brezhoneg, lodennomp nann a greskay. Doujañs ha karantez e renkemp kaout evit dont a-benn, d'em treuzkas hag evit roiñ da sant liv ha blaz ur yer. Ur red en hon gwazhioù war odi kantvedoù. Faot a ra deomp diskouez e vez pegen stag omp d'hor omp traoù hag ober tout ar perzh zo dleet evit bout anzavet. Anavet amañ hag ur chementachenn eus er bed. Pep den, pep bro 'neus droed d'o zraoù. Redet ar gwered n'eus netra a gogned. An traoù-se zo tre hon daouarn. Deomp-ni da demzo ha da vago anezhe evit ma talc'ho spered hom yezh hag hom zraoù bevo evit kantvadoù c'hoazh. Gramm ma chomo gwriennet mat hon brezhoneg ha stag da zivammenn. Gramm ma chomo ur brezhoneg livet ha blazet c'hwek dre spered hom yezh ha pep hini deus omp.